Eða Týr. Þriðasætið á Norrlandamótinu. Já. En leiknum í dag aflýst, það hlýtur að vera, hafa verið svona pínu högg að fá þær fréttir. Já, þú veist, við vinnum þriðasætið þannig við getum ekki verið eitthvað að perra þér. Nei. Hvernig meturðu svona frammistöðuna í heild? Sérðu framfæri hjá liðinu í þessu móti? Já, mjög miklar. Við byrjuðum alveg frekar illa eins og bara lærðum við af töpunum og bara byrjum að spila mjög góðan liðsbolta í endan. Svona leik frá leik sem sér svona breytingu á liðinu, kannski? Já, við byrjum að spila miklu meiri saman og bara vörnin var miklu betri og bara byrjuði alltaf að skamma, basically. Ljós þess að leiknum í dag var aflýst, hversu mikilvægt var að vinna þennan leik á móti Danmörku í gær með einu stigi? Það var mjög mikilvægt. Við erum þar, vissum ekki að þetta væri að fara að gerast en þá var maður bara að spila hvernig einasta leik eins og þessi síðasti leikur. Já, já. Þannig að maður veit aldrei hvernig svona er að fara að gerast. Já. Nú er þetta, eða minn, þetta eru, þú veist, það eru þrír leikir sem ég tapið þarna sem að þið eru bara líklegir aðalinn til þess að vinna á löngu köflum og ég meina þið hefði alveg eins getað verið í fyrsta sætinu á þessu móti. Lítur að vera svona jákvæður á framhaldi hjá þessu liði? Já, bara við höfum allir mjög berta framtíð, held ég. Já. Bara, já. Hvernig hefur lífið verið fyrir liðið í sóttvarnarbúblunni í Gísakalju? Er það mega þetta? Já, þetta er alveg búin að vera gaman, sko. Já. Það er mjög mikið prakkari í þessu liði. Já. Bara mjög gaman. Gekkja, takk. Já.